Ուրեմն, Գործ Առաքելոց, ահաւասիկ հասանք 9-րդ գլուխ, համար 32-էն սկսեալ։ Համար 32-էն սկսեալ, ինչպէս մենք տեսանք մինչեւ այս վերջին 9-րդ գլուխը, տեսանք Պօղոսի, Պօղոս առաքեալի ապաշխարութիւնը եւ իր առաջին գործերը, առաջին քայլերը։ Անկէ առաջ տեսանք Ստեփանոսի պատմութիւնը, Փիլիպպոսի պատմութիւնը, Ստեփանոսի պատմութիւնը, թէ ինչպէս Աստուած գործեց Ստեփանոսի հետ, ինչպէս գործեց Փիլիպպոսի հետ, հիմա տեսանք ինչպէս, անցեալ շաբաթ տեսանք ինչպէս գործեց Պօղոսի հետ, հիմա ետ կը վերադառնանք Պետրոսի, շեշտը դնելով Պետրոսի ընթացքի վրայ։ Գիտէք, կարեւոր էր, որ Պետրոս Երուսաղէմի մէջ, երբ Սուրբ Հոգին եկաւ, ինքը այդտեղ էր եւ ինք քարոզեց եւ ինք բացատրեց ինչ պատահեցաւ։ Անկէ վերջ, երբ որ Փիլիպպոսը Սամարիայի մէջ աւետարանը քարոզեց եւ այդտեղ տեսանք, Պետրոսը եկաւ եւ այդտեղ Սամարիայի Սուրբ Հոգիի ներգործութիւնը հռչակեց, որ այդ Աստուծմէ էր։ Ուրեմն հիմա կը տեսնենք նաեւ Պետրոսը կը շարունակէ իր ընթացքը եւ պիտի տեսնենք քիչ յետոյ, որ Պետրոս նաեւ պիտի բանայ Սուրբ Հոգիի պարգեւը ոչ հրեաներուն։ Պիտի բանայ Սուրբ Հոգիի պարգեւը այն բոլոր հեթանոսներուն, որոնք կը սպասէին Տիրոջ ողորմութիւնը։ Կարեւոր էր այս կէտը։ Եկէք կարդանք նախ այստեղ 32-րդ համարէն սկսեալ, գրուած է այդտեղ. Պետրոս ամէն տեղ կը պտըտէր։ Հա, կը տեսնենք այստեղ Պետրոսը ետ Երուսաղէմ չդարձաւ, այլ կը պտըտէր։ Կարեւոր է պտըտիլ բառը այստեղ, կը պտըտէր իր ընթացքին մէջ։ Իբր աւետարանչութիւն, իբր աւետարանիչ, իբր առաքեալ կը պտըտէր։ Կը պտըտէր այս քաղաքը կամ այն քաղաքը, ուր որ հանդիպէր, որուն որ հանդիպէր։ Եւ երբ ամէն տեղ կը պտըտէր, եկաւ Լիւդիա բնակող սուրբերուն քով ալ իջաւ։ Սուրբերուն։ Ո՞վ են այս սուրբերը, մենք ասոր մասին շատ խօսած ենք, երբ Պօղոս առաքեալ նամակ կը գրէ, ուրեմն իր նամակները կը գրէ, կ'ըսէ. «Դուք, որ ասինչ, դուք սուրբերդ, որ ասինչ քաղաքը կ'ապրիք»։ Սուրբերը, մենք երբ որ սուրբ կ'ըսենք, դժբախտաբար այս դարուն, այսչափ տարիներ յետոյ, այսչափ դարեր յետոյ, երբ որ սուրբ բառը կը գործածենք, շատերը կը կարծեն մեռելներուն մասին է, որոնք հաւատացեալներ մեռած են, հիմա Սուրբ Սարգիս, Սուրբ Գէորգ, Սուրբ Յակոբոս եւ այլն, սուրբ, սուրբ, սուրբ մեռելներուն համար, բայց Սուրբ Գիրքը երբ կը կարդանք Աստուածաշունչը, սուրբը երբեք մեռելներուն մասին չ'ըսեր։ Այլ սուրբ բառը կը գործածէ վերստին ծնուած, Սուրբ Հոգին ստացած մարդկանց մասին, որոնք կ'ապրին Քրիստոսի հետեւորդներու պէս իբր աշակերտներ։ Սուրբեր ըսել են մէկ կողմ դրուած Սուրբ Հոգիով ծառայելու, նուիրուելու, հետեւելու Յիսուս Քրիստոսի։ Մէկ խօսքով, ճշմարիտ քրիստոնեաները, հաւատացեալները։ Ուրեմն այստեղ եկաւ, կ'ըսէ, սուրբերուն քով իջաւ։ Ըսեր, որ Լիդիայի մէջ կային խմբակներ, որոնցմէ մէկուն քով Պետրոս եկաւ եւ այցելեց։ Եկաւ եկեղեցի, մէկ խօսքով։ Ուրեմն հոն կ'ըսէ, մարդ մը կար, որուն անունը Ենիա էր։ 8 տարիէ ի վեր մահիճը պառկած անդամալոյծ։ Պետրոս ըսաւ անոր. «Ենիա, Յիսուս Քրիստոս քեզ կը բժշկէ, ելիր ու քեզ անկողինդ, ու քու անկողինդ շտկէ»։ Ան ալ շուտ մը ելաւ եւ Լիւդիայի ու Սարոնի մէջ բնակողներուն ամէնքը զանիկա տեսան ու Տէրոջը դարձան։ Յոպպէի մէջ, ուրեմն այստեղ կենամ, յետոյ կը շարունակեմ, հրաշք։ Ուրեմն այդտեղ կային հաւատացեալներ, այդտեղ կային մարդիկ, որոնք կը հետեւէին Յիսուս Քրիստոսի։ Այդ մարդիկը այդտեղ եկեղեցի, խմբակ, միաբանութիւն, երանի այսօրուայ մեր եկեղեցիները հասկնային ինչ ըսել է Գործ Առաքելոցի եկեղեցիի պէս ըլլալ։ Հաւաքուած էին։ Պետրոս կու գայ այնտեղ, կը տեսնենք մահիճը մնացած 8 տարուայ մարդ, անդամալոյծ, Պետրոս կը բժշկէ։ Շատ պարզ ձեւով, ինչու, քանի որ կանչուած է հաւատացեալը, վերստին ծնուած հաւատացեալը, գործէ Տիրոջ գործերը։ Ուրեմն շատեր կան կ'ըսեն միայն առաքեալները, ուրիշներ կ'ըսեն բոլորը։ Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Դուք առաքեալներուն եւ ձեզմէ եկողները նաեւ»։ Կարեւոր է այս։ Ուրեմն առաքեալներու միջոցաւ նոյն ծառայութիւնը կը շարունակուի մինչեւ այսօր։ Բայց աշակերտներ պէտք են մեզ եւ ոչ անունով հաւատացեալներ։ Նուիրեալ աշակերտներ, որոնք, ինչպէս Պետրոս այստեղ, կը պտըտէր աւետարանը փոխանցելու նպատակով։ Եւ ոչ թէ տունը կը նստի եւ երբեմն շաբաթը մէկ անգամ կիրակի օրը եկեղեցի կ'երթայ եւ կ'ուզէ այդտեղ բան մը ըլլայ։ Այդպէս չէ։ Աշակերտը 24 ժամ, 7 օր յօդի վրայ է։ Եւ հաւասիկ մարդիկ կը տեսնեն այս հրաշքը եւ կ'ապաշխարեն եւ կը դառնան Տիրոջը։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, այստեղ կարեւոր է, կը տեսնեն հրաշքը, այո, բայց նաեւ ոչ միակ հրաշքը, այլ Լիդիայի մէջ եղած սուրբերը։ Քանի որ այդ սուրբերը այդ գործը կը կատարէին, աւետարանչութեան գործը, իրենց ապրումներով, իրենց քաղաքին մէջ։ Մարդիկ իրենց տեսնելով եկան եւ բժշկուեցան եւ փրկուեցան։ Այո, հրաշքը եղաւ, բայց երբեմն շատ մարդիկ կը սպասեն, որ հրաշք ըլլայ, որ արթնութիւն ըլլայ եկեղեցիի մէջ կամ այդ քաղաքին մէջ։ Ես կրնամ ըսել հակառակը, աշակերտները թող ապրին իբր աշակերտ եւ այդ քաղաքին մէջ հրաշքներ կ'ըլլայ։ Հաւատացեալներուն պատճառով այսօր հրաշքները կանգնած են եւ ոչ թէ Սուրբ Հոգիի պատճառով, եւ ոչ թէ աստուածաբանական հարցերով, եւ ոչ թէ Աստուած իր ձեռքը քաշած է այլեւս, այլ երբ որ աշակերտները, սուրբերը միաբանութեան մէջ կ'ապրին իրենց միաբանութիւնը սիրով, կ'ապրին սուրբ գրային ձեւով, այնտեղ է որ Տէրը իր օրհնութիւնը կը թափէ, եւ ոչ թէ կիրակի օրը երթալ աթոռ տաքցնելով։ Օրհնեալ է մեր Տէրը։ Տեսան, տեսան միաբանութիւնը, տեսան եկեղեցի ուրախութիւնը, տեսան նաեւ հրաշքը, եւ այդտեղ Տիրոջը դարձան։ Պետրոս կը շարունակէ իր ընթացքը, Յոպպէի մէջ աշակերտ եղած կին մը կար։ Ուրեմն յաջորդ քաղաքը կ'անցնի, քիչ մը աւելի վեր, մօտաւորապէս 50 կիլոմետր անդին։ Յոպպէի մէջ աշակերտ եղած կին մը կար, անունը Տաբիթա էր, որ Այծեմնիկ կը կոչուի։ Ասիկա լեցուած էր բարի գործերով, ողորմութիւնով, որոնք ինք կ'ընէր։ Ահաւասիկ կին, Յոպպէի մէջ, հաւատացեալ, աշակերտ, այս կինը, գրուած այստեղ, լեցուած էր բարի գործերով, յստակ է։ Եւ ոչ թէ միայն այս կինը, այլ բնականաբար ամէն վերստին ծնուած հաւատացեալ լեցուած պէտք է ըլլայ բարի գործերով։ Այս Սուրբ Հոգին է, որ Տէրը մեզ տուաւ, որպէսզի անորմով մենք այսպէս այծեմնիկի նման մարդիկ ըլլանք։ Այստեղ գրուած է այծեմնիկ, իր կինն է, իր անունն է, Տաբիթա կամ այծեմնիկ։ Բարի գործերով, ողորմութիւններով, օգնութեան մտքով է անշուշտ այս, օգնութիւններով, բարի գործերով, սիրով, համբերութեամբ, եւ այս կինը գործատէր էր։ Գործատէր էր, քիչ յետոյ պիտի կարդանք, հանդերձներ կ'ընէր, կը կարէր, կը ծախէր։ Իր գործատէրութեան մէջ, եկեղեցիին մէջ, ողորմութիւններ եւ բարի գործեր կ'ընէր։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնենք, այն օրերը ինք հիւանդացաւ ու մեռաւ։ Սիրելիներ, հիւանդութիւնը, մահը, դժուարութիւնը բոլորիս համար է։ Բոլորս կ'անցնինք դժուարութիւններէ, հիւանդութիւններէ, ցաւերէ։ Նպատակը բժշկուիլը չէ, նպատակը բարի գործող աշակերտներ ըլլալն է։ Հաւատացեալին նպատակը լաւ, առողջ, յաջողակ կեանք ունենալ չէ։ Հաւատացեալին նպատակը Քրիստոս Տէր Յիսուսի գործը կատարելն է, իր պէս ըլլալն է, բարի գործերով, ողորմութիւնով, չորս կողմիններուս աւետարանը փոխանցելով եւ կեանքով, եւ սիրով, եւ նաեւ բարի գործերով։ Այս է նպատակը, որուն համար դուն եւ ես դեռ կ'ապրինք։ Մենք չենք ապրիր այս աշխարհի մէջ, որպէսզի լաւ կեանքեր ունենանք։ Մենք կ'ապրինք այս աշխարհի մէջ Տէր Յիսուսի գործը շարունակելու նպատակով։ Այս կինը գործատէր, բայց բարի գործող։ Դրամ ունէր, բայց բարեգործութիւն կ'ընէր։ Կ'աշխատէր, Տիրոջ ընտանիքին համար օրհնութիւն կ'ընէր։ Այսօր շատերուն չենք տեսներ, երբ որ գործի են, Անչափ կ'աշխատին, անչափ կ'աշխատին, որ չենք ալ տեսներ իրենց։ Աշակերտը, եթէ Տէր իրեն գործ կու տայ, այդ գործը կը գործածէ Տիրոջ փառքին համար, Տիրոջ եկեղեցիին մէջ։ Եթէ իրեն պարգեւ կու տայ, այդ պարգեւը կը գործածէ Տիրոջը ժողովուրդին մէջ։ Եթէ իրեն դրամ կու տայ, քանի որ յաջողակ է իր գործին մէջ, Տիրոջ փառքին համար։ Աշակերտը կ'երեւնայ իր նպատակով։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, լուրջ բաներ են ասոնք, որ այսօր մենք այլեւս չենք ալ լսեր մեր եկեղեցիներուն մէջ այսպէս բաներ, քանի որ այլեւս մարդիկ վարժուած են, վարժուած են օրհնութեան խօսքերը ստանալ, բայց չեն վարժուած աշակերտութեան ղրկուիլ, ուղարկուիլ դէպի աշակերտ ըլլալ, երթալ իրենց հանգիստէն դուրս գալով, որպէսզի Տիրոջ գործը կատարեն։ Կը կարդանք պարզապէս Գործ Առաքելոցը, սիրելիներ։ Գործ Առաքելոց բառին մէջ կայ գործ։ Գործ ընել, գործի մէջ ըլլալ, գործեր կատարել, միսիան տանիլ առաջ, թագաւորութիւնը տանիլ առաջ։ Հալելույա։ Հիւանդացաւ եւ մեռաւ։ Լուացին իր մարմինը, ինչպէս սովորութիւնն էր, եւ զանիկա վերեւ սենեակը դրին, մինչեւ որ թաղեն։ Բայց մինչ այդ, կ'ըսէ, Լիւդիայի Յոպպէի մօտ էր, Լիւդիան ուրեմն Յոպպէի մօտ էր, ուստի աշակերտները, լսելով թէ Պետրոս հոն է, անոր երկու մարդ ղրկեցին, աղաչելով որ չուշանայ եւ իրենց գայ։ Աշակերտները ի՞նչ ըրին։ Պետրոսին լուր ղրկեցին։ Աշակերտները կը հաւատան նոյնիսկ անկարելի բաներուն։ Կինը մեռած է, դրած են վերի սենեակը, որ պիտի թաղեն մօտ ժամերով, բայց այդտեղ աշակերտներ կային։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ այդտեղ եկեղեցի կար։ Աշակերտները հաւատացին։ Աշակերտները հաւատք գործածեցին եւ ըսին. «Պետրոսը հեռու չէ, աղօթենք, կանչենք Պետրոսին»։ Ինչո՞ւ Պետրոսին։ Իրենք ալ կրնային աղօթել, չէ՞։ Հաւատքի սկիզբն է դեռ, սիրելիներ։ Դեռ Պօղոսի նամակները չկար, որ հասկնայինք, որ ամէն վերստին ծնուած, Սուրբ Հոգիով լեցուած հաւատացեալը կրնայ Յիսուս Քրիստոսի գործերը կատարել։ Պէտք չունի կանչելու այս կամ այն անձին, այս կամ այն անձին կոնֆերանսներուն, ժողովներուն երթալու իմաստ չունի, եթէ դուն Սուրբ Հոգիով լեցուած ես, քո եկեղեցիիդ մէջ քո տկար հաւատացեալներով շատ մեծ գործեր կրնաս ընել։ Այսօր մարդիկ եկեղեցիներ կը փոխեն, կ'անարգեն հովիւին, կ'անարգեն ծառայողներուն, եկեղեցիներ կը փոխեն, ըսելով այդտեղի եկեղեցիի մէջ աւելի Սուրբ Հոգիի ներկայութիւնը կայ, հոն հրաշքներ կայ։ Մեր հովիւը հրաշքներ չ'ըներ, այդտեղի հովիւը մեծ հրաշք կ'ընէ։ Սիրելիներ, եթէ այստեղ հասեր ենք, ըսելով մենք դեռ չենք հասկցած, ով ենք մենք Սուրբ Հոգիով։ Հրաշքը ոչ հովիւը կ'ընէ, ոչ դուն կ'ընես։ Հրաշքը Սուրբ Հոգին կ'ընէ, այդ պայմանով, որ կեանքդ յանձներ ես Սուրբ Հոգիին։ Աշակերտներ կան այստեղ, կ'ըսեն. «Պետրոսը կայ, Պետրոսին կանչենք»։ Այո, հաւատացին իրենք, որ կինը մեռած է, բայց կրնայ ալ փոփոխութիւն մը ըլլայ, կրնայ ալ հրաշք մը ըլլայ, կրնայ ալ բան մը ըլլայ։ Հաւատանք, շարունակենք։ Մենք եթէ ըլլայինք, պէտք է այդտեղ ըսէինք. «Եկէք մենք աղօթենք, սիրելիներ, եւ այս ինկածը թող ելլէ ոտքի»։ Եւ այդ իրաւունքը կ'ունենայինք Յիսուս Քրիստոսով մեզ տրուած այդ իշխանութենէն։ Հալելույա։ Ուրեմն, լսելով թէ Պետրոս այդտեղ է, կանչեցին։ Պետրոս ալ եկաւ անոնց հետ եւ վերի սենեակը հանեցին զանիկա։ Բոլոր որբեւարիները անոր բոլորտիքը կայնեցան, կու լային ու կը ցուցնէին այն բաճկոնները եւ հանդերձները, որոնք այծեմնիկ կը շինէր, երբ դեռ իրենց հետ էր։ Ահաւասիկ այդ բոլոր տկարները, այդ բոլոր աղքատները, այդ բոլոր կարիքաւորները կու լային։ Ինչո՞ւ։ Որ այլեւս այծեմնիկ իրենց բաճկոններ եւ հանդերձներ պիտի չշինէր։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, շատ բաներ կրնանք հասկնալ այստեղ։ Այդտեղ կան աշակերտներ, որոնք կը հաւատան յարութեան զօրութեան։ Իսկ այդ նոյն եկեղեցիին մէջ շահագրգռուած մարդիկներ կային, որոնք այնտեղ էին եւ միայն ողորմութիւն կը ստանային։ Կու գային եկեղեցի օրհնութիւն ստանալու համար։ Կու գային եկեղեցի բաճկոններ եւ հանդերձներ ստանալու համար։ Կու գային եկեղեցի օգնութիւն ստանալու համար եւ կամ անձնական շահ ստանալու համար։ Այսօր մեր եկեղեցիներն ալ այդպէս մարդիկներ կան։ Կու գան եկեղեցի օրհնութիւն ստանալու։ Բայց եկեղեցին այն վայրն է, որ դու հաւատք սորվիս ապրիլ։ Դու այն վայրն է, որ դու այծեմնիկին նման դու տուող ըլլաս եւ ոչ թէ դու ստացող ըլլաս։ Այս մարդիկը կու լային ոչ թէ իրենք պիտի կարօտնային այծեմնիկին, այլ պիտի կարօտնային այծեմնիկի հանդերձներուն, նուէրներուն, ողորմութիւններուն եւ կու լային ըսելով. «Արդեօք այլեւս մենք այսպէս մէկը պիտի ունենա՞նք»։ Կը հասկնաք, շահագրգռուած, սխալ շարժառիթներով եկեղեցի եկող մարդիկներ շատ եղած են, շատ կան եւ դժբախտաբար շատ պիտի ըլլան։ Անձնական շահագրգռուած, անձնական շարժառիթներով, սխալ շարժառիթներով մարդիկ, որոնք եկեղեցիի մէջն են։ Բայց փառք Տիրոջ, որ կան եկեղեցիի մէջ աշակերտներ եւ կան մարդիկ, որ կ'ուզեն աշակերտներ ըլլալ։ Հաւատքնին զօրացնեն, հաւատքի կեանքը ունենան, աշակերտի նման ապրին, աշակերտներ ընեն, հրաշքներ կատարեն, օրհնութիւններ տանին առաջ, Քրիստոսի թագաւորութիւնը տանին առաջ, մեծ գործեր կատարեն, բայց մեծ գործերը կը կատարուի փոքր գործերու մէջ։ Այստեղ կը տեսնենք Պետրոսի ծառայութիւնը, տեսանք Փիլիպպոսի ծառայութիւնը, այստեղ նաեւ կը տեսնենք այծեմնիկի ծառայութիւնը։ Իր սահմանին մէջ օրհնութիւն էր իր եկեղեցիին։ Ողորմածներուն կ'օրհնէր, ինկածներուն կը բարձրացնէր, տկարներուն կ'օգնէր, այո, օրհնութիւն կ'ընէր։ Եկեղեցիին մէջ տարբեր տեսակի պարգեւ ունեցողներ կան, եւ այդ եկեղեցիին մէջ տարբեր տեսակի պարգեւ ունեցողները պէտք է իրենց պարգեւները ի գործ դնեն Տիրոջ փառքին եւ եկեղեցի միաբանութեան համար։ Պետրոս ալ ամէնքը դուրս հանելով, այստեղ կարեւոր է, ամէնքը դուրս հանելով, որո՞ւն դուրս հանելով, լացողներուն, կեղծաւորներուն, այդ մարդիկը, որոնց շարժառիթը մաքուր չէ, շարժառիթը իրենց օրհնութիւնն է եկեղեցիին մէջ։ Նորէն կը կրկնեմ, դժբախտաբար, Տիրոջ ընտանիքին մէջ անձնակեդրոն ըլլալու իրաւունք չունիս։ Տիրոջ ընտանիքին մէջ դուն Տիրոջ օրհնութիւնը յառաջ տանելու համար եկած ես։ Սուրբ Հոգին քեզ դրած է այնտեղ, որպէսզի դու թագաւորութիւնը տանիս առաջ եւ ոչ թէ քու անձնական շահերդ, քու անձնական հանգստութիւնդ, քու անձնական օրհնութիւնդ, քու անձնական այս կամ այն։ Պետրոս դուրս հանեց բոլորին։ Ինչպէս Յիսուս լացողներուն դուրս հանեց։ Լացողները ո՞վ են։ Անոնք, որ չեն վստահիր Տիրոջ, անոնք, որ չեն վստահիր Տիրոջ գործին, անոնք, որ չեն դրած իրենց կեանքը Տիրոջ փառքին համար, չեն հաւատար, որ Տէրը մեծ գործեր կրնայ անել։ Դուրս հանեց բոլորին, ծունկի գալով աղօթք ըրաւ եւ դէպի մարմինը դառնալով ըսաւ. «Տալիթա, ելիր, կայնէ»։ Ան ալ իր աչքերը բացաւ եւ Պետրոսը տեսնելով ելաւ, շիտակ նստաւ։ Պետրոս ալ ձեռքը անոր տուաւ ու վերցուց զանիկա, եւ սուրբերն ու որբեւարիները կանչելով, նայեցէք, երկուքին կանչեց այս անգամ, անոնց առջեւ ողջ կայնեցուց զանիկա։ Այն բանը բոլոր Յոպպէի մէջ իմացուեցաւ եւ շատեր Տիրոջը հաւատացին։ Հալելույա։ Պետրոս բոլորին դուրս հանեց, աղօթեց։ Այդ մարդը ոտքի ելաւ, այդ քոյրը ոտքի ելաւ եւ կանչեց Պետրոս եւ սուրբերուն, ուրեմն հաւատացողներուն, եւ այդտեղ անձնական, ինչպէս քիչ այդ որբեւարիները, որոնք իրենց շահին համար կու լային, անոնց ալ բերաւ, ըսաւ. «Ահաւասիկ Աստուծոյ զօրութիւնը։ Ահաւասիկ Աստուծոյ զօրութիւնը»։ Բայց ո՞վ էր այդ կինը, ո՞վ էր այծեմնիկը, Տիրոջ մարդն էր, Տիրոջ ծառայողն էր, նուիրեալ փառք կու տար Տիրոջը գործին իր գործերով։ Տէրը բժշկեց զանիկա։ Օրհնեալ է, որ Տէրը գիտէ բժշկել հիւանդին, ինկածին հանել ոտքի, այդ պայմանով, որ ինկածը, տկարը եւ եկեղեցի հաւատացեալները շիտակ հաւատք ունենան, ճշմարիտ հաւատք ունենան, աշակերտներ ըլլան, նայեցէք, այստեղ գրուած է, աշակերտներ եւ սուրբեր, նոյն մարդկանց համար։ Սուրբերը ո՞վ են, աշակերտները, աշակերտները ո՞վ են, սուրբերը, հաւատացելը ո՞վ է, աշակերտները, հաւատացելը ո՞վ է, սուրբերը։ Ո՞վ են փրկուածները, սուրբերը, ո՞վ են փրկուածները, աշակերտները։ Ո՞վ երկինք պիտի ելլեն, սուրբերը, ո՞վ երկինք պիտի ելլեն, աշակերտները։ Աշակերտ, սուրբ, հաւատացեալ, քրիստոնեայ, նոյն միտքն է։ Բայց այս բոլորը նոյն գործը ընողներն են։ Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդները եւ իր գործին մէջ ապրողները եւ գործը կատարողները։ Եւ նորէն կը կրկնեմ, ոչ թէ խաչը կրելով, մենք մեզի քրիստոնեայ ըսելով։ Ոչ թէ եկեղեցի երթալով, հալելույա, ամէն ըսելով։ Ոչ թէ եկեղեցի երթալով, մոմ վառելով, ոչ թէ եկեղեցի երթալով, Սուրբ Գիրք կարդալով։ Ոչ։ Մենք շատեր տեսեր ենք Սուրբ Գիրք կը կարդան եւ տեսեր ենք իրենց դրսեւորումները, որ ոչ մէկ աշակերտութեան Քրիստոսի աշակերտի չի նմանիր։ Շատ մարդիկ հաւատացեալ են, բայց կը տեսնենք իրենց գործերը, իրենց ընտրութիւնները։ Քու գործերով դու պիտի գիտնաս դու ով ես, քու պտուղներով պիտի երեւնաս դու ով ես։ Աշակերտ, սուրբ, հաւատացեալ, քրիստոնեայ, բոլորը նոյնն են Սուրբ Գիրքի առումով։ Չկայ հաւատացեալ ենք, աշակերտ չենք, բայց հաւատացեալ ենք։ Չկայ այդպէս բան։ Կամ աշակերտ ես, կամ աշակերտ չես։ Կամ վերստին ծնուած ես, կամ չէ։ Կամ Սուրբ Հոգին ունիս, կամ չէ։ Ուրեմն շատեր այսօր կ'ըսեն, ես Սուրբ Հոգիով մկրտուած եմ, ես Սուրբ Հոգին ունիմ եւ այլն, բայց աշակերտ չէ։ Աշակերտի մասին կը խօսիս, մարդը կը յօրանջէ։ Աշակերտութեան մասին կը խօսիս, մարդուն համար չի հետաքրքրեր։ Այդ մարդը ոչ Սուրբ Հոգին ունի, կը ներէք, ոչ ալ վերստին ծնուած է։ Ինքզինք խաբեր է այսչափ տարի եւ դեռ կը խաբէ։ Լաւ կարդացէք Աւետարանը։ Մեր չափանիշները չէ որ առաջ պիտի երթան, Աւետարանի չափանիշը մենք պէտք է առաջ տանենք։ Աւետարանը յստակ է, թէ ով է վերստին ծնուած հաւատացեալը։ Յիսուս կ'ըսէ. «Իմ հետեւէս եկէք։ Ուրացէք ձեր անձը, խաչը առէք ձեր վրայ, իմ հետեւէս եկէք»։ Ի՞նչ ըսել է իմ հետեւէս եկէք։ Ըսել է ուրանալ, նուիրուիլ, յանձնուիլ։ Քրիստոնեայ ըսելով չխաբենք մենք մեզ։ Այս կամ այն եկեղեցի պատկանելով չխաբենք մենք մեզ։ Այս կամ այն սովորութիւնները, որ անցեր ենք, չխաբենք մենք մեզ։ Կարդանք Աւետարանը եւ չափանիշները տեսնենք, թէ ով ենք մենք Քրիստոսի չափանիշին մէջ։ Ծուկի եկաւ, լացողներուն դուրս հանեց, անձնաշահ մարդկանց դուրս հանեց, անձնակեդրոն մարդկանց դուրս հանեց, սուրբերուն բերաւ եւ աղօթեց։ Եւ բոլորին ներկայացուցաւ, ահաւասիկ, այս է որ Տէրը կ'ուզէ ընել։ Այսպէս մարդիկ, այծեմնիկի նման մարդիկներ շատ թող աւելնան եկեղեցիներու մէջ, որոնք կ'օրհնեն, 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 կու տան, կը նուիրուին, կը յանձնուին իրենց սահմաններուն մէջ։ Եւ այդպէս է որ Տէրը կը փառաւորուի։ Պետրոս շատ օրեր Յոպպէ կեցաւ, Սիմոն անունով կաշի բանողի մը քով։ Ուրեմն այստեղ Յոպպէ ծովեզերք քաղաք էր։ Եւ այդտեղ մնաց Պետրոս։ Որո՞ւն քով մնաց Պետրոս։ Սիմոն անունով, կ'ըսէ, կաշի բանողի մը քով։ Կաշի։ Կաշի բանողի գործը անասուններու վրայի կաշին հանող եւ այդ կաշին ձեւակերպող, մաքրող եւ այդ կաշին, ինչպէս ասեմ, կարգաւորող արուեստ էր։ Գործ էր, մասնագիտութիւն էր։ Բայց հրեաները արգիլուած էին, հրեաներուն համար արգիլուած էր մահացած անասուններու դպնալու եւ այդ գործը կատարողներուն հետ միաբանուելու։ Կը զարմանանք, այստեղ կը տեսնենք Պետրոս այդ մարդուն քով գնաց։ Այդ մարդը վերստին ծնուած մարդ էր, սուրբերու հետ կապ ունէր։ Բայց իր գործը, ինք հրեայ չէր այդ մարդը։ Կամ հրեան այդ գործը երբեք չըներ։ Բայց Պետրոս գնաց իր մօտ, կարծէք կամաց-կամաց այս նախադասութիւնը, որ հոս գրուած է, համար 43-ը, յատուկ ձեւով, յատուկ նպատակի համար գրուած է այստեղ, որ մեզ պատրաստէ եւ Պետրոսին պատրաստէ եկող օրերու ծառայութեան։ Պետրոս մի քանի օր յետոյ պիտի հանդիպէր ոչ հրեաներու եւ ոչ հրեաներուն Քրիստոսը պիտի քարոզէր։ Պետրոս դեռ իր գլխին մէջ պատրաստուած չէ այս բանին, քանի որ ինք կը կարծէ, թէ փրկութիւնը միայն հրեաներուն համար է, թէ Աստուած հրեաներուն Աստուածն է, Աստուած եկաւ հրեաներուն պիտի ազատէ կապուածութենէն, Յիսուս թագաւորն է, Յիսուս Մեսիան է, ինք եկաւ հրեաներուն պիտի փրկէ։ Իրենք դեռ այդ մտածումներու մէջ էին։ Կամաց, կամաց Աստուած կը պատրաստէ զիրենք։ Եւ այստեղ, երբ որ կ'երթայ այդ տեսակի մարդկանց տունը կը բնակի, կարծես կամաց, կամաց կը հասկնայ, թէ փրկութիւնը միայն հրեաներուն չէ։ Քանի որ Սամարիայի մէջ ինք ականատես եղաւ, թէ ոչ հրեաները, Յուդայի ոչ հրեաները փրկուեցան։ Սուրբ Հոգին եկաւ իրենց վրայ։ Սկսաւ զարմանալ, ինչպէս կարելի է, որ Սուրբ Հոգին կը գործէ Երուսաղէմէն դուրս, Սամարիայի մէջ։ Սամարիան թշնամին էր Յուդային։ Սամարիայի ժողովուրդը չէին սիրեր հրեաներուն, հրեաներն ալ սամարացիներուն չէին սիրեր, գիտէք այդ պատմութիւնները։ Եւ հոստեղ Պետրոս կարծէք կամաց կամաց Աստուած իրեն կը տանի մէկտեղ, հիմա պիտի կարդանք 10-րդ գլխուն մէջ, թէ ինք նոյնիսկ պիտի զարմանայ Տիրոջը գործէն։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, երբ որ մենք Սուրբ Հոգիով կը քայլենք, Տէր մեզի կը տանի այն տեղերը, որ մենք պատրաստուած չենք երբեմն։ Այն տեղերը, որ մենք նոյնիսկ պատրաստ չենք մտածելու կամ երեւակայելու։ Սուրբ Հոգիով քայլելը մեզ կը տանի այն տեղերը, այն ուղղութիւնները, որ մեր ներսը դեռ պատրաստ չէ։ Բայց Տէրը կամաց կամաց կը պատրաստէ, որ մեզ տանի սրբութեան ճանապարհին մէջ։ Սուրբ Հոգիին նպատակը այդ է, որ մեզ սրբութեան ծառայութեան մէջ տանի, Քրիստոսի նմանուելու, չմոռնաս, եւ Քրիստոսին գործերը կատարելու։ Երկու բան. Քրիստոսի նմանուելու մեր ինքնութիւնը, Քրիստոսի գործերը կատարելու մեր առաքելութիւնը։ Այս է Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջ եկած է։ Այս նպատակով եկած է։ Անդադար դու քեզ հարց պիտի տաս. Յիսուսի կը նմանիմ այստեղ կամ չէ։ Անդադար դու քեզ հարց պիտի տաս. այս գործը Յիսուսի գործն է կամ չէ։ Հալելույա։ Պետրոս, գլուխ 10։ Ուրեմն Պետրոս հիմա այստեղ Յոպպէէն կ'երթայ, կը շարունակէ, եւ Կեսարիայի մէջ, ինք կը մնայ Յոպպէի մէջ, հիմա պիտի տեսնենք պատմութիւնը, թէ ինչպէս Պետրոս Յոպպէէն պիտի գայ Կեսարիա քաղաքը։ Կեսարիայի մէջ մարդ մը կար Կորնելիոս անունով, հարիւրապետ, իտալացի, կոչուած գունդէն, ոչ հրեայ, իտալացի, հարիւրապետ։ Յիսուս ըսաւ իր աշակերտներուն. «Իմ վկաներս պիտի ըլլաք Երուսաղէմի մէջ»։ Այդ բանը կատարուեցաւ 2-րդ գլխուն, 3-րդ գլխուն, 4-րդ գլխուն մէջ Գործք Առաքելոցի։ «Իմ վկաներս պիտի ըլլաք Յուդա եւ Սամարիա»։ Սամարիան կատարուեցաւ 8-րդ գլխուն մէջ։ Եւ յետոյ ըսաւ. «Եւ իմ վկաներս պիտի ըլլաք աշխարհի մինչեւ ծայրերը»։ Եւ ահաւասիկ հիմա 10-րդ գլխուն մէջ աշխարհի ծայրերու վկայութեան սկիզբը կը սկսի։ Պետրոսի հետ կապուած։ Դեռ Պօղոս առաքեալ չէ, դեռ Պօղոս նոր ապաշխարած է, դեռ իր մասին շատ բաներ չենք գիտեր։ Իր առաքեալներուն՝ Երուսաղէմ, Սամարիա եւ աշխարհի ծայրերը։ Կորնելիոս աշխարհի ծայրերը կը ներկայացնէ։ Կորնելիոս իտալացի, հռոմայեցի, ոչ հրեայ, կը խորհրդապատկերէ բոլոր աշխարհի հեթանոսները, որոնք պիտի ստանային նաեւ Սուրբ Հոգին, ինչպէս առաքեալները Երուսաղէմի մէջ առաջին Պենտեկոստէի օրը։ Ուրեմն Երուսաղէմի Պենտեկոստը եղաւ Գործք Առաքելոց 2-րդ գլուխ, Սամարիայի Պենտեկոստը եղաւ Գործք Առաքելոց 8-րդ գլուխ, եւ բոլոր հեթանոսներու Պենտեկոստը կ'ըլլայ Գործք Առաքելոց 10-րդ գլուխ։ Շատ կարեւոր է, որ այս ամէնը իր տեղը լաւ հասկնանք, չխառնենք իրարու։ Ուրեմն, այս մարդը կ'ըսէ, համար 2, բարեպաշտ, աստուածավախ, իր բոլոր տունովը, ժողովուրդին շատ ողորմութիւններ կու տար եւ ամէն ատեն Աստուծոյ աղօթք կ'ընէր։ Բարեպաշտ, աստուածավախ, բարի գործեր եւ աղօթող։ Այս մարդը յստակ է, որ վերստին ծնուած չէ։ Եւ պիտի տեսնենք հիմա պատմութեան մէջ, որ ինք Սուրբ Հոգին պիտի ստանայ։ Ուրեմն Սուրբ Հոգին չստացած, այս մարդը բարեպաշտ մարդ էր, աստուածավախ մարդ էր, բարի գործ ընող մարդ էր, ինքը եւ իր տունը։ Մէկ խօսքով, հաւատացեալ մարդ էր։ Կ'աղօթէր Աստուծոյ, անկեղծաբար, անկեղծութեամբ, բայց վերստին ծնուած չէր։ Դեռ Սուրբ Հոգին չունէր։ Կարելի՞ է։ Այո, կարելի է։ Կարելի է, որ մարդիկ այսօր շատ աստուածավախ ըլլան, բայց դեռ վերստին ծնուած չըլլան։ Շատ աղօթք ընեն, բայց վերստին ծնուած չըլլան։ Կորնելիոսը նաեւ կը ներկայացնէ մեր հայերը, սիրելիներ, որոնք մեծամասնութիւնը աստուածավախ են։ Կը սիրեն բարի գործ ընել, կը սիրեն աղօթք ընել։ Երբ կը տեսնենք այսօր ուխտագնացութեան տեղերը Հայաստան, կը տեսնենք այդքան մարդիկ ուխտագնացութիւն, խաչ կը հանեն, մոմ կը վառեն, աղօթքներ կ'ընեն, աստուածավախ մարդիկ են, բայց վերստին ծնուած չեն։ Սուրբ Հոգին չունին։ Կարելի՞ է արդեօք։ Այո, կարելի է, ինչպէս Կորնելիոսը։ Ինչպէս այստեղ մենք կը տեսնենք մեր սիրելի Կորնելիոսը։ Եւ կ'ըսէ, միշտ աղօթք կ'ընէր։ Ուրեմն այդ մարդիկը, որ երբեմն մեզ կը մօտենան եւ կը խօսինք իրենց հետ եւ մեզ կ'ըսեն, ես միշտ աղօթք կ'ընեմ։ Կասկածի մէջ չեմ դներ իր խօսքը։ Կարելի է։ Աստուածապաշտ, աստուածավախ, բարի գործող մարդ, ինքը իր տունը կարգ ու կանոնով, ամէն ինչ յարգանքով, այո, ամէն։ Բայց Սուրբ Հոգին չունի։ Հիմա այս մարդը կ'ըսէ, օրուան ժամը, մօտաւորապէս կէսօրէ վերջ ժամը 3-ի ատենները, տեսիլք մը կը տեսնէ եւ տեսիլքի մէջ Աստուծոյ հրեշտակը յայտնի կը տեսնէ։ Իր քով մտաւ եւ իրեն ըսաւ. «Կորնելիոս»։ Ան ալ անոր նայելով ու խիստ վախնալով, ըսաւ. «Ի՞նչ է, Տէր»։ Հրեշտակը ըսաւ անոր. «Քու աղօթքներդ եւ ողորմութիւններդ Աստուծոյ առջեւ ելան յիշատակի համար»։ Ի՞նչ կ'աղօթէր արդեօք Կորնելիոս։ Յամենադէպս իր աղօթքները Աստուծոյ լսելի եղաւ։ Մարդուն աղօթքները հաճելի եղաւ Աստուծոյ։ Իր ըրած գործերը, բարի գործերը, ողորմութիւնները հաճելի եղաւ Աստուծոյ։ Ի՞նչ կ'աղօթէր արդեօք։ Ի՞նչ կ'ըսէր արդեօք։ Ի՞նչ կը խնդրէր արդեօք։ Որ վերստին ծնունդ չունի, Սուրբ Հոգին չունի, բայց հաճելի Աստուծոյ։ Ես կը կարծեմ, այս մարդը կը խորհրդապատկերէ այսօր մեր բոլոր անկեղծ, ճշմարիտ, աստուածավախ մարդիկ, որոնք իրենց սրտին մէջ միշտ կ'ըսեն. «Տէր, ինձ շտկէ, ինձ յայտնուիր, ինձ խօսիր։ Տէր, ինձ ճշմարտութիւնը ցոյց տուր»։ Անկեղծաբար, աստուածավախութեամբ, նոյնիսկ չգիտէր շատ բան։ Ինք հրեայ չէր, ինք Աստուծոյ խօսքէն տեղեակ չէր։ Ինք շատ բանէն փորձառութիւն չունէր, բայց իր սրտին մէջ անկեղծ էր։ Եւ անկեղծին, Աստուծոյ առջեւ անկեղծին, միշտ Աստուած կը յայտնուի եւ ճշմարտութիւնը ցոյց կու տայ, եւ ուղղութիւնը ցոյց կու տայ։ Հրեշտակը կը յայտնուի Կորնելիոսին եւ կ'ըսէ. «Հիմա Յոպպէ մարդիկ ղրկէ եւ կանչէ Սիմոն անունով մէկը, որ Պետրոս մականեալ է։ Անիկա իբրեւ հիւր կը կենայ Սիմոն անունով կաշի բանողի մը քով, որուն տունը ծովուն մօտ է»։ Ու երբ այն հրեշտակը, որ իրեն հետ կը խօսէր, գնաց, Կորնելիոս ծառաներէն երկուքը կանչեց եւ իր քով սպասաւողներէն ալ բարեպաշտ զինուոր մը, եւ ամէն բան պատմելով Յոպպէ ղրկեց զանոնք։ Հրեշտակը կը յայտնուի Կորնելիոսի։ Կորնելիոսը անկեղծ հաւատացեալ, Աստուծոյ հաճելի, կրնար հրեշտակը իրեն ըսել, որ Յիսուսին հաւատայ։ Կրնար հրեշտակը իրեն ըսել. «Ճշմարտութիւնը, Կորնելիոս, շատ լաւ ես դուն, բայց ճշմարտութիւնը Յիսուսի մէջ է»։ Կրնար ըսել այս բոլորը, բայց չըսաւ։ Ինչո՞ւ։ Աւետարանը միայն մարդոց բերանով պիտի հռչակուի եւ ոչ հրեշտակներու բերանով։ Աւետարանը միշտ մարդիկ պիտի քարոզեն եւ ոչ հրեշտակները։ Հրեշտակներուն գործը օգնել է, որ Աւետարանը քարոզուի, բայց իրենք երբեք Աւետարանը քարոզելու իրաւունք չունին։ Աւետարանը քարոզողը մարդիկ են, որոնց մէջ կը բնակի Սուրբ Հոգին։ Ահաւասիկ մարդը անկեղծ, ճշմարիտ, աղօթող, Տիրոջ երեսը կը փնտռէ, ինք դեռ վերստին ծնուած չէ, անկեղծ հաւատացեալ է, այո, բայց չի բաւեր, չի բաւեր։ Պէտք է անպայման Սուրբ Հոգիով լեցուի, որպէսզի փրկուի։ Սիրելիներ, հաւատացեալ ըլլալ չի բաւեր, բարեպաշտ ըլլալ չի բաւեր, աստուածավախ ըլլալ չի բաւեր, անկեղծ ըլլալ չի բաւեր, խոնարհ ըլլալ չի բաւեր։ Դու այս բոլորով պիտի գաս Տիրոջ առջեւ եւ Սուրբ Հոգիով հագնելով վերստին պիտի ծնուես եւ այն ժամանակ պիտի սկսիս ապրիլ այն կեանքը, որ Սուրբ Հոգին կը դնէ քո մէջ։ Ալէլուիա։ Եւ նայեցէք, այս Կորնելիոսը, որ ինք աստուածավախ էր, ինք ունէր նաեւ բարեպաշտ զինուոր։ Անկեղծ մարդիկ անկեղծ մարդոցմով լեցուն են։ Շրջապատուած են անկեղծ մարդոցմով, աստուածավախ մարդոցմով։ Հեռու մնա այդ բամբասողներէն, հեռու մնա այդ մարդիկ, որ միայն վատը կ'ըսեն քեզ, հեռու մնա այդ մարդոցմէ, որ Տիրոջ խօսքէն հեռու են։ Մի շրջապատուիր այդ մարդոցմով, այլ շրջապատուիր հաւատքի մարդոցմով, անկեղծ, սիրալիր, խոնարհ մարդոցմով շրջապատուիր։ Գեղեցիկ է։ Հարիւրապետ, մեծ մարդ, պաշտօնեայ մարդ, աստուածավախ մարդ, անկեղծ մարդ, աղօթող մարդ, բարի գործ ընող մարդ, շրջապատուած է նաեւ բարեպաշտ զինուորներով, բարեպաշտ մարդոցմով։ Ըսէ ինծի ով է քու ընկերդ, ես քեզ կ'ըսեմ դու ով ես։ Ըսէ ինձ որուն հետ դու կը շփուիս, ես քեզ կ'ըսեմ դու ով ես։ Այս ցոյց կու տայ մեզի Կորնելիոսի այս բարեպաշտ զինուորներու օրինակը։ Հետեւեալ օրը, համար 9, երբ անոնք ճամբայ երթալով քաղաքին մօտեցան, Պետրոս, ուրեմն ժամը 12-ի մօտերը կէսօրուայ, տանիքը ելաւ եւ աղօթք կ'ընէր։ Խիստ անօթեցած ըլլալով կ'ուզէր ճաշ ընել ու կերակուրի պատրաստութիւն կը տեսնէին, իր վրայ մտքի յափշտակութիւն մը եկաւ։ Մինչ ինքը տանիքը կ'աղօթէ, մտքի յափշտակութիւն կ'ունենայ։ Կէսօրուայ ժամ է, հաւատացեալները, քոյրիկները, եղբայրները, ով որ են է, ճաշ կը պատրաստեն, եկեղեցին ատի էր, իրար հետ էին։ Ժողովուրդ, իրար հետ էին։ Պարզութեամբ, առաջին գլուխը կ'ըսէ, պարզութեամբ իրար հետ էին։ Եւ այդտեղ ինքը տանիքը աղօթք կ'ընէ, քոյր եղբայրները իրեն համար կերակուր կը պատրաստեն, եւ այդտեղը մտքի յափշտակութիւն, ըսել է տեսիլք մը կը տեսնէ, եւ տեսաւ երկինքը բացուած, չորս ծայրերէն կապուած աման մը, մեծ կտաւի մը պէս, որ իջաւ երկրի վրայ, որուն մէջ կային ամէն տեսակ չորքոտանիներ, գազաններ, սողուններ, երկինքի թռչուններ։ Եւ ձայն մը ելաւ, ըսելով. «Ելի՛ր, Պետրոս, մորթէ ու կեր»։ Բայց Պետրոս ըսաւ. «Քաւ լիցի, Տէր, վասն զի ես ամենեւին կիղծ կամ անմաքուր բան մը կերած չեմ»։ Նորէն ձայնը եկաւ եւ ըսաւ. «Զայն որ Աստուած մաքրեց, դուն պիղծ մի սեպեր»։ Այս բանը երեք անգամ կրկնուեցաւ եւ ամանը երկինք վերցուեցաւ։ Հրեաները չէին ուտեր պիղծ անասուններ։ Մի խօսքով, անասուններ, որոնք օրէնքին մէջ չկային։ Ցուցակը շատ էր։ Չորքոտանիներ, սողուններ, թռչուններ եւ այլն, որ արգիլուած էր հրէական ծիսաբանութեան մէջ, որ ուտէին։ Եւ ահաւասիկ Պետրոս զարմանալի բան մը կը տեսնէ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, Սուրբ Հոգին զարմանալի տեղեր կը տանի։ Զարմանալի բան մը կը տեսնէ, որ այդ կերակուրները, ձայն մը կու գայ իրեն ըսելով. «Կեր»։ Եւ ինք իր կրօնական, հոգեւոր դրսեւորումը ցոյց կու տայ. «Երբեք, երբեք ես չեմ ուտեր այն բանը, որ պիղծ է ես չեմ ուտեր, Աստուած քու խօսքդ կ'ըսէ, որ պիղծ է, ես չեմ ուտեր։ Շատ լաւ բան կ'ըսէ, շատ լաւ, ինչպէս կ'ըսեմ, լուրջ, հնազանդ խօսք կ'ըսէ։ Բայց Աստուծոյ պատասխանը նորութիւն էր իր համար։ Աստուած կ'ըսէ. «Զայն որ Աստուած մաքրեց, դուն պիղծ մի սեպեր»։ Ըսել է, որ Աստուած մաքրեց այդ թռչունները, այդ չորքոտանիները, այդ բաները, որ դուն պիղծ կը սեպէիր, Աստուած մաքրեց։ Հրեաները պիղծ կը սեպէին ոչ հրեաներուն, հեթանոսներուն, կրօնական առումով։ Ահաւասիկ Աստուած կ'ըսէ հրեայ Պետրոսին. «Պետրոս, պատրաստուիր, դուն շատ բաներ պիղծ կը սեպես, բայց ես բոլորովին տարբեր կը նայիմ հարցին»։ Եւ այդ ի՞նչ պիտի ըլլար։ Հեթանոսներուն, Կորնելիոսին եւ իր ընտանիքին փրկութիւնը Պետրոս պիղծ կը տեսնէր իրենց։ Եւ Աստուած կը պատրաստէ, կը պատրաստէ զինք նորութիւններ ապրելու, կը պատրաստէ զինք հեթանոսներու Պենտեկոստէն ապրելու։ Կը հասկնա՞ք ինչ կը պատահի։ Հալելույա։ Պետրոս, երբ իր մտքին մէջ կը զարմանար, թէ ինչ պիտի ըլլայ այն իր տեսած տեսիլքը, ահա Կորնելիոսէն ղրկուած մարդիկը Սիմոնին տունը հասցուցին ու դրանը առջեւ կայնեցան։ Եւ կանչելով կը հարցնէին, թէ Սիմոնը, որ Պետրոս կ'ըսուի, հո՞ս կը կենայ։ Երբ Պետրոս այս տեսիլքի վրայով կը մտածէր, Սուրբ Հոգին ըսաւ անոր. «Ահա երեք մարդիկ քեզ կը փնտռեն, ուստի ելիր, իջիր եւ անոնց հետ գնա առանց խղճահարութեան, վասն զի ես ղրկեցի զանոնք»։ Հեթանոսներուն հետ գնա։ Խղճահարութիւն մի ըներ։ Կրօնական բաներ մի խօսիր։ Գնա, ես ղրկեցի այդ մարդկանց։ Ուրեմն Աստուած կը պատրաստէ Պետրոսին։ Սիրելիներ, Սուրբ Հոգին մեր համար ինչեր ունի եւ մեզ կը պատրաստէ այնտեղ հասնելու։ Կամաց, կամաց, մեր կարծածէն դուրս, մեր ծրագրածէն դուրս, նոյնիսկ մեր վարդապետութենէն դուրս երբեմն։ Բայց Սուրբ Հոգին կը տանի իր վարդապետութեան։ Իմ վարդապետութիւնս կարեւոր չէ, Աւետարանի վարդապետութիւնն է կարեւոր։ Սուրբ Հոգին ինծի միշտ Աւետարանի վարդապետութեան պիտի տանի։ Ինձ սորվեցուցած են, ինձ ըսել են, ինձ ըրեր են, ես գիտեմ, կարեւոր չէ։ Տէրը կ'ուզէ փոխել մեզ, որպէսզի հասնել Աւետարանի ճշմարտութեան, եւ ոչ թէ քեզ ինչ որ սորվեցուցած են, դարերէ ի վեր երբեմն նոյնիսկ սխալ սորվեցուցած են։ Եւ դու սխալ ուսմունքի մէջ կը քայլես տարի է տարի, ամիս է ամիս, բայց Տէրը Սուրբ Հոգիով մեզ կ'ըսէ. «Ուշադիր եղիր, պատրաստուէ, խղճահարութիւն մի ըներ, քեզի նոր բան պիտի ցոյց տամ, որ չես կրնար նոյնիսկ երեւակայել»։ Պետրոս ալ այդ մարդոց քով իջնելով ըսաւ. «Ահա ես եմ անիկա, որ կը փնտռէք, ի՞նչ բանի համար եկած էք»։ Անոնք ալ ըսին. «Կորնելիոս հարիւրապետը, արդար եւ աստուածավախ մարդ, բոլոր հրեաներու ազգէն վկայուած, սուրբ հրեշտակէ մը հրաման առաւ, որ քեզ իր տունը կանչէ եւ քու խօսքերդ լսէ»։ Այն ատեն Պետրոս ներս կանչեց զանոնք եւ իր քով նստեցուց։ Հրեշտակը ըսաւ. «Գնա Պետրոսին կանչէ»։ Զարմանալի։ Կարծէք հրեշտակը չէր կրնար Պետրոսին գործը ընել։ Քիչ առաջ ըսի, ոչ։ Աւետարանը պիտի քարոզուի քու բերնովդ։ Աւետարանը քու բերնովդ պիտի քարոզուի, եւ այս խօսքը հիմա յատուկ քեզի կ'ըսեմ։ Քու բերնովդ պիտի տաս Աւետարանը։ Ոչ քու հովիւիդ բերնով, ոչ Աստուծոյ Սուրբ Հոգիի միջոցաւ, ոչ էս կամ էն քարոզիչի միջոցաւ, քու բերնովդ։ Եթէ Սուրբ Հոգին ունիս, քու բերնովդ պիտի փոխանցես։ Հետեւեալ օրը Պետրոս ելաւ, անոնց հետ գնաց եւ Յոպպէէն քանի մը եղբայրներ ալ իր հետ գացին։ Յաջորդ օրը Կեսարիա մտան, Կորնելիոս ալ իր ազգականները եւ մտերիմ բարեկամները կանչած անոնց կը սպասէր։ Կորնելիոս, հարիւրապետ, բայց Աստուծմէ կը սպասէր։ Մարդ մըն էր, որ Աստուծմէ կը սպասէր եւ կ'ըսէր. «Տէր, դուն ըսէ մեզի ինչ պէտք է եւ մենք պատրաստ ենք։ Տէր, ինձ ըսէ, արդեօք իմ աղօթքս շիտակ է, արդեօք իմ հոգեւոր կեանքս ուղիղ է, արդար է, ինձ ըսէ, Տէր»։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Գնա Պետրոսին կանչէ»։ Ուրեմն Պետրոսը Աստուծոյ պատասխանն է անպայման։ Ընտանիքը, բարեկամները, ծանօթները։ Նայեցէք, աւետարանչութիւն կ'ընէ առաջ որ ինքը դեռ Սուրբ Հոգին ունի։ Աւետարանչութիւն պիտի ընէ մարդկանց, ինչո՞ւ, քանի որ գիտէ, որ Աստուած մեծ գործեր կը պատրաստէ եւ չ'ուզեր, որ ինքը մինակը ըլլայ օրհնուելը։ Կ'ուզէ իրենինն ալ օրհնուին։ Սիրելիներ, միայն քու օրհնութեան մասին մի մտածեր, քուկիններուդ մասին մտածէ եւ անոնց ալ դիր քո այնտեղ, որ դու կ'ուզես։ Հրաւիրէ ժողովներու, հրաւիրէ Սուրբ Գիրքի սերտողութեան, հրաւիրէ այս ուղիղ եթերներուն, հրաւիրէ, որպէսզի մարդիկ օրհնուին, հասկնան, փոխուին, մաքրուին, միայն քեզի համար չըլլայ։ Դուն ես, դուն ես, քո բերնէդ պիտի ելլէ։ Դուն, քու միջոցաւ մեծ գործեր պիտի կատարուի։ Երբ Պետրոս ներս մտաւ, Կոռնելիոս անոր դէմ ելաւ եւ անոր ոտքը իյնալով երկրպագութիւն կ'ընէր, բայց Պետրոս զանիկա կանգնեցուց եւ ըսաւ. «Ելիր, կայնէ, ես ինքս ալ մարդ եմ»։ Տեսնէք, խոնարհութիւնը, չի հասկնար Պետրոս ինչ կ'ըլլայ, բայց գիտէ, որ Սուրբ Հոգին իրեն ղրկեց, բայց ինքզինք չի դաւաճաներ։ Ինք շատ լաւ գիտէ ինք ով է Պետրոս։ Մի քանի տարի առաջ ուրացաւ Յիսուսին, Սուրբ Հոգին իրեն կանգնեցուց։ Ինքը բան մը չէ։ Մենք կը սիրենք երբեմն մարդիկ մեզ պատուեն, չեմ ըսեր մեր ոտքերուն իյնան, բայց մեր մասին լաւ բան ըսեն, մեզի լաւ բան ըսեն, մի քիչ պատուեն, փառք տան մեզի, փառաւորեն մեզ, բայց եթէ դու իրական Յիսուսի աշակերտն ես, դու միշտ խոնարհ կը մնաս եւ թոյլ կու տաս, որ Տէրը տանի առաջ։ Եւ անոր հետ խօսակցելով ներս մտաւ։ Հոն շատ մարդիկ հաւաքուած էին։ Մէկ խօսքով, տունը դարձաւ եկեղեցի։ Եւ ըսաւ անոնց. «Դուք գիտէք թէ օրինաւոր չէ հրեայ մարդու մը օտար ազգի մը հետ հաղորդակցութիւն, կամ անոր մօտենալը, կամ հաղորդակցութիւն ընելը։ Բայց Աստուած ինծի ցուցուց, որ որեւէ մարդու պիղծ կամ անմաքուր չըսեմ»։ Կը յիշէ՞ք քիչ առաջ ինչ պատահեցաւ։ Այն բանը, որ Աստուած մաքուր կը սեպէ, դու պիղծ չսեպես, Պետրոս։ Հիմա հասկցաւ Պետրոս, որ այս մարդկանց տուն մտնելը իմ համար արդէն պղծութիւն է, բայց Աստուած ինձ ըսաւ գնա։ Դուք շատ լաւ գիտէք, հրեաները ձեր տունը չեն մտներ, ըսաւ Պետրոս։ Բայց ես եկայ ոչ թէ քանի որ պէտք է որ գայի, ես եկայ քանի որ Աստուած ցուցուց, որ ես պէտք է իր խօսքը կատարէի։ Անոր համար երբ այս, ներողութիւն, երբ ես կանչուեցայ, առանց դէմ խօսելու եկայ։ Բայց հիմա կը հարցնեմ, ի՞նչ բանի համար զիս կանչեցիք։ Տէրը ըսաւ իրեն. «Պետրոս, այս մարդկանց հետ գնա»։ Տէրը չըսաւ. «Պիտի երթաս աւետարանը քարոզես, այս կամ այն»։ Ոչ։ Գնա։ Կը յիշէք, Փիլիպպոսին ալ նոյն բանը ըսաւ. «Փիլիպպոս, գնա անապատ»։ «Ի՞նչ պիտի ընեմ անապատ»։ «Դուն գնա, յետոյ կ'ըսեմ։ Այդտեղ մէկ հատ կառք կայ։ Գնա այդ կառքին մօտեցիր»։ Եւ երբ որ այդ ըրաւ, հասկցաւ ինչ պիտի խօսէր։ Մենք երբեմն շատ բաներ կ'ուզենք, որ Տէրը մեզ ըսէ։ Բայց Տէրը քեզի կ'ըսէ եւ ինծի կ'ըսէ պզտիկ բաներ, փոքր բաներ։ Հնազանդիս փոքրին, յետոյ յաջորդ հանգրուանը։ Յաջորդ հանգրուանին կը հնազանդիս, ուրիշ հանգրուան։ Տէրը Պետրոսին ըսաւ. «Դէ, Պետրոս, պիղծ մի սեպեր»։ Չհասկցաւ, ըսաւ. «Օքէյ»։ Սուրբ Հոգին ըսաւ. «Քեզի մարդ կը փնտռէ, իջիր տանիքէն»։ Իջաւ։ Սուրբ Հոգին ըսաւ. «Լսէ այս մարդկանց, մի խղճահարուիր, ինչ որ պիտի ըսեն, լսէ»։ Լսեց, չհասկցաւ, բայց օքէյ։ Սուրբ Հոգին ըսաւ. «Գնա Կոռնելիոսին տունը, երազ տեսած է այդ մարդը, տեսիլք տեսած է»։ Ինչ տեսիլք տեսած է, ան ալ չգիտեր, բայց գնաց։ Տուն մտաւ, ըսաւ. «Ես բնականաբար պէտք չէ գայի ձեր մօտ, բայց Տէրը ինծի ըսաւ. եկէք, գնա, ես ալ եկայ։ Հիմա ըսէք տեսնեմ, ինչո՞ւ համար այս բոլորը»։ Կ'հասկնա՞ք, փոքր մանրուք, սիրելիներ, մանրուք հնազանդութիւնները մեծ օրհնութիւններ կը բանան մեր առջեւ։ Բայց փոքր հնազանդութեան, քու գիտցած հնազանդութիւնդ Տիրոջ առջեւ։ Ինչո՞ւ զիս կանչեցիք։ Կոռնելիոս ըսաւ. «4 օր առաջ մինչեւ այս ժամը ծոմ կը պահէի Եւ ժամը 9-ին, ուրեմն 5-ին, 3-ին, տանս մէջ աղօթք կ'ընէի։ Եւ ահա փայլուն հանդերձներով մարդ մը կայնեցաւ առջեւս եւ ըսաւ. «Կորնելիոս, քու աղօթքդ լսուեցաւ եւ քու ողորմութիւններդ Աստուծոյ առջեւ յիշուեցաւ։ Ուստի մարդ ղրկէ Յոպպէ եւ կանչէ Սիմոնը, որ Պետրոս կը կոչուի։ Անիկա ծովուն մօտ Սիմոն անունով կաշի բանողի մը տանը մէջ իբրեւ հիւր կը կենայ։ Երբ գայ, քեզի պիտի խօսի»։ Ուստի անմիջապէս մարդիկ ղրկեցի քեզի, դուն ալ աղէկ ըրիր որ եկար։ Եւ հիմա մենք ամէնքս, լաւ լսեցէք, Աստուծոյ առջեւ կեցեր ենք, լսելու այն ամէն բաները, որոնք Աստուծմէ հրամայուած է քեզի։ Մենք այստեղ ենք։ Չեմ գիտեր ինչ պիտի ըսես մեզի, բայց մենք պատրաստ ենք։ Մենք Աստուծոյ կը սպասենք։ Եւ ինչ որ Աստուած ըսեր է քեզ, փոխանցէ մեզ, մենք այդ խօսքը պիտի առնենք իբր Աստուծմէ եկած խօսք։ Հոգեկան պատրաստութիւնը որչափ կարեւոր է Տիրոջ խօսքը լսելու համար։ Եթէ հոգիով պատրաստ չես խօսքը լսելու, աշխարհի ամենէն լաւ քարոզիչն ալ քարոզէ, բան չ'ըլլար քեզի։ Եթէ կ'երթաս ժողովի, հաւաքոյթի, եւ քու հոգին պատրաստ չէ հնազանդելու, փոխուելու, լսելու, բան չ'ըլլար քեզի։ Այս մարդիկը ամբողջ ընտանիքով եկած են, վստահ ընտանիքի մէջ խօսուեցաւ իրար. «Կորնելիոս, այս ո՞վ է որ պիտի գայ, մեզի կը կանչես»։ «Չեմ գիտեր, բայց եկէք, անպայման Աստուած բան մը պիտի ըսէ, եկէք»։ Կորնելիոս ամէնին կանչեց, վստահ այդտեղ խառնուած էին մարդիկ, գործ ունէին, ան ունէին, ամէնը թողեցին, Կորնելիոս այնքան լաւ ներկայացուց հարցը, որ բոլորը իրենց գործերը թողելով եկան։ Ամէն ինչ շուտ թողեցէք, եկէք, շատ կարեւոր բան մը, Աստուած մեզի հետ պիտի խօսի։ Եւ մարդիկ եկան լրջութեամբ լսելու համար, ինչ ունի Աստուած ըսելու։ Մեր եկեղեցիներուն մէջ այդպէս չեն, սիրելիներ։ Այսօր այդ հաւաքոյթներու մէջ, հաւատացեալ ըսուած մարդուն մասին է խօսքս, այդ լրջութեամբ չեն եկած, թէ Տէրը ինչ ունի արդեօք ըսելիք։ Օր մը պատուելի մը, հոգեւոր քարոզիչ, կիրակի օրը բեմ կ'ելլէ եւ կ'ըսէ. «Սիրելի ժողովուրդ, այս գիշեր տեսիլք տեսայ եւ տեսիլքին մէջ սատանան հետս խօսեցաւ եւ շատ կարեւոր բան մը ըսաւ, որ ձեզ փոխանցեմ»։ Ամէն մարդ անցան իրարու, ինչպէս կարելի է, ինչպէս եւ այլն։ Բայց կ'ըսէ, գալ շաբաթ պիտի ըսեմ ձեզի, թէ սատանան ինչ ըսաւ ձեզ փոխանցելու։ Ժողովուրդը կը խառնուի, դուրս կ'ելլէ, յաջորդ կիրակի եկեղեցին լեցուն, տեղ չկայ նստելու, ամէն մարդ իրար անցած, բարեկամներ, ընկերներ, ծանօթներ, որ սատանան բան մը ըսեր է այս հովիւին, տեսնենք ինչ ըսեր է։ Ամէն մարդ խառնուած եկան, իրար անցուն, նստելիք գետինները, փողոցները, դուռին առջեւ, դուրսը, լեցուն մարդ, կը սպասեն թէ տեսնենք սատանան ինչ ըսեր է այս քարոզիչին։ Եւ քարոզիչը բեմ կ'ելլէ կամաց կամաց։ Ժողովուրդը կը սպասէ։ Լռութիւն, լռութիւն, ոչ թելեֆոն կայ, ոչ հեռախօս կայ, ոչ մէկ բան, լռութիւն։ Եւ քարոզիչը կ'ըսէ. «Այսքան տարիէ կը քարոզեմ, թէ Յիսուս ինչ կ'ըսէ իր եկեղեցիին, եւ դուք այսչափ հետաքրքրուած չէք։ Բայց երբ որ ըսի սատանան ինչ կ'ըսէ եկեղեցիին, բոլորդ եկեր էք լսելու, թէ սատանան ինչ կ'ըսէ։ Ուրեմն դուք ըսէք, դուք Յիսուսի հետեւորդ էք, թէ դուք սատանայի հետեւորդ էք»։ Ահաւասիկ պատմութիւն մը, որ դժբախտաբար իրականութիւն կրնայ ըլլալ։ Կորնելիոսը իր ամբողջ ընտանիքով հաւաքուած էր, քանի որ կ'ըսէր. «Աստուած կարեւոր բան մը ունի ըսելիք մեզ։ Մենք պէտք է որ լսենք»։ Եւ կ'ըսէ. «Ահա մենք բոլորս առջեւդ կեցեր ենք, կանգնած ենք, Պետրոս, ինչ ունիս ըսելիք Աստուծոյ կողմէն, մենք պատրաստ ենք լսելու»։ Արդեօք մեզ հետեւորդները, այսօր Քրիստոսի հետեւորդները այդպէս լրջութեամբ Տիրոջը խօսքին դիմաց հաւաքոյթներուն կը մասնակցի՞ն, թէ չէ։ Եթէ այդպէս չես, ամօթ քեզ։ Իսկ եթէ այդպէս ես, չորս կողմիններուդ ալ հրաւիրէ, ըսելով. «Աստուած խօսք ունի մեզ ըսելու»։ Եւ եթէ լաւ կը նայիք Պետրոսին, երբ որ ներս կը մտնայ, այդ մարդկանց այնչափ ալ չի հաւնիր, չոր-չոր կը խօսի, սիրելիներ։ Այսպէս հեգնանքով կը խօսի իրենց հետ։ Ես պէտք չէ գայի, բայց Աստուած ըսաւ՝ եկայ։ Ես չէի ուզեր գալ, բայց Աստուած ըսաւ, որ լսէ, գնա։ Ես հրեայ եմ, ես ձեզ հետ գործ չունիմ, բայց ինչ ընենք, Աստուած ըսաւ, ես ալ եկայ։ Այսպէս կը խօսի, բայց իրենք չեն նայիր Պետրոսին, ով է, ինչ է, ինք կը նային Պետրոսին մէջ Աստուած ինչ պիտի ըսէ այսօր իրենց։ Դու մի նայիր Յակոբին, Սարգիսին, ասոր կամ անոր, դու նայիր, թէ Աստուած ինչ պիտի ըսէ այսօր իր բերնով քեզ։ Եւ այդպէս է, որ շատ բաներ կրնան փոխուիլ մեր մէջ, եթէ պատրաստ ես փոխուելու, եթէ պատրաստ ես զղջալու, եթէ պատրաստ ես խոստովանելու, եթէ պատրաստ ես քո կեանքդ Տիրոջը վերադարձնելու, իր խօսքին համաձայն ըլլալու, միայն Տիրոջ հաճելի ըլլալու, եթէ պատրաստ ես, այո, Տէրը կը խօսի քեզ։ Այս պատրաստակամութիւնը քիչ է այսօր մեր ժողովուրդին մէջ եւ իբր թէ հաւատացեալներ ենք։ Աշակերտը պատրաստակամ կը լսէ եւ կը սպասէ եւ կ'ըսէ. «Տէր, ի՞նչ ունիս մեզ ըսելու»։ Համար 34։ Պետրոս իր բերանը բացաւ եւ ըսաւ. «Ճշմարտութեամբ ես կը հասկնամ, թէ Աստուծոյ քով աչառութիւն չկայ։ Որեւէ ազգէ որեւէ մարդ, որ անկէ կը վախնայ ու արդարութիւն կը գործէ, իրեն ընդունելի է։ Այն խօսքը, որ Իսրայէլի որդիներուն ղրկեց Աստուած, խաղաղութիւն քարոզելու Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով, անիկա է ամենուն Տէրը։ Դուք ալ աղէկ գիտէք եւ գիտէք, թէ այդ ամէն բաները, որ բոլոր Հրէաստանի մէջ պատահեցաւ, Գալիլիայէն սակայն սկսած, այն վկայութենէն յետոյ, որ Յովհաննէսէն քարոզեց, Յիսուսը, որ Նազարէթէն էր, Աստուած օծեց Սուրբ Հոգիով եւ զօրութիւնով, որ պտտեցաւ բարիք ընելով եւ սատանայէն բոլոր տանջուածները բժշկելով, քանզի Աստուած իրեն հետ էր։ Եւ մենք վկայ ենք այն ամէն բաներուն, որոնք ըրաւ Հրէաստանի եւ Երուսաղէմի մէջ, որ փայտէն կախուած սպաննեցին ալ, սակայն Աստուած երրորդ օրը յարուցանեց եւ յայտնի ըրաւ զանիկա, ոչ թէ բոլոր ժողովուրդին, հապա մեզի, նախապէս Աստուծմէ վկայ ըլլալու ընտրուածներուս, որ իրեն հետ կերանք, խմեցինք եւ անոր մեռելներէն յարութիւն առնելէն ետքը, եւ ինք պատուիրեց մեզի, որ ժողովուրդին քարոզենք եւ վկայենք, թէ անիկա է Աստուծմէ սահմանուած կենդանիներուն եւ մեռելներուն դատաւորը։ Անոր կը վկայեն բոլոր մարգարէները, թէ ամէն իրեն հաւատացողները իրեն անունով մեղքերու թողութիւն պիտի գտնեն։ Հալելույա։ Ահաւասիկ կարճ քարոզ, շեշտը դրած Յիսուսի վրայ։ Ես հասկցայ, ըսաւ Պետրոս, հիմա հասկցայ, Աստուծոյ առջեւ աչառութիւն չկայ։ Հասկցայ, Աստուած բոլորին Աստուածն է։ Աստուած դատաւորն է բոլորին։ Աստուած նաեւ ձեզ, դուք ձեր Տէրն է, ըսաւ Յիսուսի մասին։ Եւ կը տեսնէք այս քարոզը, կարդացի առանց կանգնելու, մէկ անգամէն շեշտը դրաւ Յիսուսի վրայ։ Քարոզը Յիսուսի վրայ է։ Յիսուսն է կեդրոնը Աւետարանի քարոզչութեան, ոչ մեր ծիսաբանութիւնները, ոչ մեր սովորութիւնները, այլ Յիսուսի անձը։ Աստուած օծեց Սուրբ Հոգիով, կ'ըսէ, զօրութիւնով, որ կը պտտէր, բարիքներ կ'ընէր եւ սատանայէն կապուած տանջուածները բժշկելու նպատակով։ Այն Յիսուսը մենք տեսանք, իրեն խաչեցին, ինք յարութիւն առաւ։ Այն Յիսուսը, յարուցեալ Յիսուսի հետ մենք նստանք եւ կերանք, մենք վկաներ ենք։ Եւ այն Յիսուսը մեզ ըսաւ. «Գացէք, Աւետարանը քարոզեցէք աշխարհի չորս կողմը»։ Եւ մենք այն Յիսուսը կը քարոզենք, այն Յիսուսը, որ կ'ըսէ, բոլոր կենդանիներուն եւ մեռելներուն դատաւորն է։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, աւետարանչութեան օրինակ։ Կ'ուզե՞ս մէկու մը Աւետարանը շիտակ ձեւով քարոզել, այս կարճ քարոզը վերլուծէ եւ փոխանցէ։ Յիսուս դատաւոր է, Յիսուս մեռաւ, յարութիւն առաւ, մեր մեռելներուն, մեր մեղքերուն թողութիւն կը տրուի իրեն վստահողին, բոլորին համար կանչուած է, բոլորին Տէրն է։ Եւ եթէ դուն կ'ուզես, այն Յիսուսն է, որ քեզ կը բժշկէ, կը փրկէ։ Եւ ան որ Յիսուսը չազատեր, այստեղ գրուած է, սատանայէն ճանչուածներ կ'ըլլան։ Ան որ Տէրը չբժշկեր, սատանային մէջ բռնուած են։ Այս կարճ քարոզին մէջ աւետարանչութեան հիմքը կայ։ Սիրելիներ, գացէք, տարածեցէք աւետարանը։ Այս խօսքերը դուք վերլուծէք, սորվեցէք եւ փոխանցեցէք ձեր չորս կողմիններուն։ Օրհնեալ է մեր Տէրը։ Ամէն բան իրեն հաւատացողները իր անունովը մեղքերու թողութիւն պիտի գտնեն։ Եւ ի՞նչ կը պատահի, երբ Պետրոս այս խօսքերը կը խօսէր, դեռ վերջացած չէ, քարոզը չվերջացաւ, կը խօսէր, կը պատմէր։ Սուրբ Հոգին իջաւ ամէնուն վրայ, որոնք խօսքը կը լսէին։ Թլփատուածներէն եղող հաւատացեալները, որոնք Պետրոսին հետ եկած էին, զարմացան, թէ հեթանոսներուն վրայ ալ Սուրբ Հոգիին պարգեւը կը լեցուէր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ անոնք կարծէին, որ միայն հրեաներն են։ Պետրոս սկսաւ հասկնալու, Տէրը պատրաստեց, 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 եւ հիմա աչքով կը տեսնէ, որ Սուրբ Հոգին իջաւ իրենց վրայ, ինչպէս նոյնպէս իջած էր առաքեալներուն վրայ մի քանի տարի առաջ կամ մի քանի ամիս առաջ։ Սուրբ Հոգին իջաւ, ինչպէս երեւցաւ, Սուրբ Հոգին իջաւ։ Տեսաւ այդտեղ մարդիկ փառաբանելու սկսան, երկրպագելու սկսան, Սուրբ Հոգի պարգեւներով լեցուեցան, լեզուներ խօսելու, տարբեր լեզուներ խօսելու սկսան։ Երեւցաւ, որ Սուրբ Հոգին կը գործէ այդ մարդկանց մէջ, մինչ Պետրոս Քրիստոսը կը քարոզէ։ Հալելույա։ Երբ Քրիստոսը ճշմարիտ կը քարոզես, անպայման Սուրբ Հոգին քո կեանքիդ մէջ բան մը կը փոխէ։ Անպայման բանով մը կը լեցուիս Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Քո մէջդ կը լեցուի կրակով եւ կ'ըսես ամէն, եւ կ'ըսես այո, եւ այո, նոր լեզուներ, սիրոյ լեզուներ, երկնային լեզուներ, փառաբանութեան լեզուներ կը բացուին քո մէջ։ Եւ կը լսէին անոնց ուրիշ լեզուներով խօսիլը եւ Աստուած կը փառաւորէին։ Այն ատեն Պետրոս ըսաւ անոնց. «Կրնա՞յ մէկը արգիլել, որ անոնք մկրտուին, որոնք Սուրբ Հոգին ալ ընդունեցին մեզի պէս»։ Հրաման ըրաւ, որ Տէրոջը անունովը մկրտուին, անոնք ալ իրենց աղաչեցին, որ քանի մը օր հոն մնան։ Մարդիկ Սուրբ Հոգին ստացան, վերստին ծնուան, կը սպասէին Աստուծմէ բան մը, եւ Տէրը տուաւ Սուրբ Հոգին։ Երբ որ ապաշխարեցին, վերցուեցան, օրհնուեցան, ի՞նչ եղաւ։ Յետոյ մկրտուեցան։ Սիրելիներ, մկրտութիւնը կու գայ հաւատքէն յետոյ եւ ոչ թէ հաւատքէն առաջ։ Մկրտութիւնը կու գայ, կը մկրտուի մէկը ջրով, ջրով կը մկրտուի, երբ որ կ'անդրադառնայ, որ ինք մեղաւոր էր։ Կ'անդրադառնայ, որ Աստուած Յիսուս Քրիստոս իր համար մեռած է։ Կ'անդրադառնայ, որ Յիսուս յարութիւն առաւ։ Կ'անդրադառնայ, որ Սուրբ Հոգին եկաւ եւ ստացաւ եւ կ'ըսէ. «Այո, ես եւ իմ տունս Տէրը պիտի պաշտենք, իմ Աստուածը Յիսուսն է»։ Այն ժամանակ կը մկրտուի։ Եւ ոչ թէ հակառակը, ինչ որ այսօր կը տեսնենք տարբեր եկեղեցիներու մէջ։ Առաջ Սուրբ Հոգիի հաւատք, Սուրբ Հոգիով, ներողութիւն, հաւատք, երկրորդը մկրտուիլ։ Ինչո՞ւ, որ նուիրուին, մկրտութեան նշանը, ասկէ առաջ ալ խօսած եմ, ամբողջ Գործք Առաքելոցը այդ կը պատմէ մեզ, սիրելիներ։ Եկէք մէկ կողմ դնենք մեր գիտակցութիւնները, ծիսաբանութիւնները, աւանդութիւնները եւ վերադառնանք Գործք Առաքելոցին, ժողովուրդ, եւ կամ կը վերադառնանք Գործք Առաքելոցին, եւ կամ այս Սուրբ Գիրքը կը փակենք եւ ամէն մէկը իր ծիսաբանութիւնով ինչ որ ուզէ թող ընէ։ Բայց եթէ կ'ըսենք քրիստոնեայ, վերստին ծնուած, Յիսուսի հետեւորդ, Յիսուսի աշակերտ, ուրեմն դու եւ ես կանչուած ենք այս խօսքին հետեւելու։ Սուրբ Հոգին ստացան, մարդը ապաշխարեց, ընդունեց, հասկցաւ իր մեղքը եւ ջրով մկրտուեցաւ այդ նպատակով, որ այլեւս ես Յիսուսի պիտի ծառայեմ։ Հին անձս մեռաւ, ես վերջացայ, թաղեցի Յիսուսի պէս, մեռայ խաչին վրայ, Յիսուսի պէս թաղուեցայ գերեզմանին մէջ, հիմա իմ նոր կեանքս կը սկսի ապրիլ Տիրոջ փառքին համար։ Այս է մկրտութիւնը։ Այս երեխան չի կրնար ընել, այս պիտի ընէ այն մարդը, որ հասկցեր է, այն մարդը, որ Սուրբ Հոգիով այսպէս հպուած է իրեն, այն մարդը, որ գիտէ եւ կ'ապրի այդ նորութիւնները, ինչպէս ասոնք Սուրբ Հոգիով լեցուած, լեզուներ խօսեցան, Աստուած փառաւորեցին, օրհնեցին Տիրոջը, փառք տուին Յիսուսի համար, փառք տուին խաչի եւ յարութեան համար։ Այս մարդիկը ըսին. «Հիմա մենք պատրաստ ենք նուիրուելու մեր Տիրոջը, յանձնուելու մեր Տիրոջը եւ բոլորովին մեր կեանքը իրեն յանձնելու իբր աշակերտներ, որ շատեր փրկուին մեր միջոցաւ»։ Այս է, սիրելի քոյր, եղբայրներ, իսկապէս աշակերտութեան միտքը, որ մենք այսօր մէյ մը եւս տեսանք եւ դեռ շատ պիտի տեսնենք Գործք Առաքելոցին մէջ յաջորդ մեր շաբաթները։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը, որ մեզ կը տանի ճշմարիտ հաւատքի, որ մեզ կ'առաջնորդէ երկնային ճանապարհին մէջ։ Իրեն ըլլայ միշտ փառքը, հիմա, յաւիտեանս յաւիտենից։